tamong nuraka. Tapi nyang talakée bak Allah Taala, adak tamong beuteubiet. Amin. Oh, tamong amin. Talakée beuteubiet. Nyang keujeuet lé umat Muhammad, adak tamong nuraka, nampak tugaih di tiga bak malaikat. Malaikat, buka pintu tu. Betul malaikat, rencana teubiet. Hana, kan, ureueng tamong. Mampu urusan kah ureueng tamong lam? Kemudian tamong dalam preh-preh trok Nabi Muhammad. Ya, preh trok Nabi Muhammad, kadang ya, trok tamong. Ya, kelebihan umat Muhammad, ya, cok di Nabi Muhammad lam nuraka, tapi cina. Soe ureueng nyang ya cok di Nabi lam nuraka, nyoe nyang payah tatanyong lom. Neupeugah lé Nabi, nyang pertama, ureueng nyang han tinggai lam nuraka sabe-sabe, tidak akan kekal di neraka, ureueng nyang na iman. Neupeugah lé Nabi, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Han keukai sidroe ureueng lam nuraka, meunyoe jih na iman. Nyan peuseulamat iman. Iman peuseulamat. Watée iman teungku, amantu billah wa bima anzalallah, amantu bir rasul. Patéh keu Allah, patéh keu Rasul, patéh keu malaikat, patéh keu ureueng jahat, patéh keu kitab, patéh keu uroe kiamat. Nyan, nyan mantong. Nyan guna peuseulamat. Maka nyang ka peuseulamat iman, nyang na iman. Nyang hana iman, peuseulamat. Meunyoe hana iman, peue ka peuseulamat. Lagée ureueng ka ipok lé moto meuhambo uta. Sidroe ureueng geureubueng ipok lé moto meututoh lé meuhambo uta. Tapi na ureueng teungku yue pat moto giléng meusak ulée, ulée ka leupeh lagée tika, hana meuhambo uta. Rupanya seuntat-seuntat baru pok ka leupeh. Watée meurumpok bak DP keu gampông, kali nyan telepon Uci. "Assalamualaikum, Pak Uci." "Waalaikumsalam." Nyoe na masyarakat droeneuh ipok lé moto milék neuba Pak Uci, ulée ka lagée tika leupeh, tapi hana meuhambo utak, kamoe hai teuta-teuta. Beutôi lé Pak Uci, oh, meunyoe jih hana utak awai ka. Hana meunyoe jih hana utak, Pak Uci. Meunyoe meunan nyang meuhambo utak, nyang na utak. Nyang hana utak, peue meuhambo iman. Meunyoe meunan nyang ka peureulée peuseulamat iman, nyang na iman. Nyang hana iman, peue peuseulamat. Lagée Iblih igoda manusia. Nyang igoda manusia nyang na iman. Meusti contoh. Seumayang suboh poh 5. Seumayang suboh poh 5. Nyan siteungoh 5, Iblih ka itreun dari langét. Itreun Iblih mandum saham itreun u bumoe, imeusapat awaknyan. Imeusapat lé, rapat lé. Sebab dang ipreh peungarahan bak komandan. Meunyoe jih lagée awak main bola. Padahai na ban tabang lam lapangan, ya ada bak teumpat ureueng masing-masing. Hana jih dah peungaman lé. Nyan bila komandan buka jaroe nyang menang, ya, yes! Baru waktu posisi, kah kiper, ikah di, kah bek, kah gelandang kanan, kah gelandang kiri, ikah gelandangan saboh luar. Ha, ikah penyerang, kan? Ada posisi kan? Iblih nyang kira tu. Iblih watée treun keu lam bumoe, nyang tu posisi mandum. Harapan keu bos. Ikah bak rumoh nyan, siap bos. Ikah bak rumoh nyan, siap bos. Ikah di bak rumoh jih, siap bos. Habéh nyang tu mandum. Nyang tu meunan meulhèe boh di Iblih, ikah ban lhèe bak rumoh Imum Syiah. Nyang keujeuet makin le ileumèe, makin brat ibadat, makin ramé Iblih rumoh. Ipeugah, nyan Imum Syiah. Nyang bak ulèe nyang ka teuka. Sidroe bak ulèe, sidroe bak keuieng, sidroe teuka, bak gaki. Nyang keujeuet Teungku Imum Syik brat bak geubeudôh saboh. Keuneuk beudôh, beudôh Iblih, teuka bak ulèe, keunoe Teungku Imum, beudôh, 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 ulèe teuka, ulèe teuka. Oma, keukeue Teungku Imum, oma, bacut nyoe oma, keucam, ayo, ayo, Teungku, nyang keubeudôh, beudôh, ayo, ayo, ayo. Brat, ujong bak ulèe, teuka bak keuieng, nyang keuieng teuka. Aku bak dalam, aku tak berani, yang mati puja, apa yang tahu? Han puja, na ureueng idéh meukeujih bak puja, idéh kaki. Bèk puja, bèk puja, bèk puja, kaki, kaki. Alamak, asam urat, kopi na, nyoe. Nah. Tapi ya tu, ya tu, mendung na rumoh, di sampéng beulasah tu. Nah, hana puja. Lé. Dudoe minai, minai ni, bos. Rumoh nyan, rumoh dara na, teumpat sampéng beulasah na meulhèe boh rumoh hana neujak keu bos. Peue rumoh ulama nyan, bos? Kon. Rumoh malaikat, bos? Kon. Rumoh nabi-nabi, bos? Kon. Nyang teupeue di rumoh, bos? Rumoh ngon di bos. Hana payah neujak, bos. Hana payah jak. Seulama udép di meusingoh hana payah jak. Tetap jak. Troh meunan lé rumoh sapeue ka. Nyang keujeuet na rumoh nyang laén, pih ka rumoh peumalée, memang rumoh ngon. Maka meunan lagèe nyang berbahagia. Maka saboh. Ureueng nyang geujak cok lé Nabi lam nuraka nyang seulamat iman. Nyang keudua, soe nyang geujak cok lé Nabi lam nuraka? Ureueng nyang na Islam. Ya, Islam. Ya, Islam meuhai that yuem, Bu. Meuhai that yuem Islam. Ureueng Islam, tanyoe Islam beubangga ngon Islam. Sebab geupeugah lé Nabi, akhé zaman, umat akhé zaman, ureueng Islam akhé zaman lagèe keuboh ie lam laôt. Aci neueu keuboh, cukup jai keuboh ie, tapi tidak punya kekuatan. Ho iba-ibakan, iba u darat, u darat ilée, iphôn u laôt, u laôt itreun. Ipot angén timu ijak u barat, ipot angén barat ijak u timu, nyan ban keukuatan keuboh ie. Jadi umat Islam uroe nyoe lagèe nyan, ramé tidak punya kekuatan. Han meunan, neueu lôn buktikan nyoe. Indonesia mayoritas Islam. Kayak, hai, Indonesia kan mayoritas Islam. Aci neueu uroe nyan, beudôh demo Jakarta, beudôh dari Aceh, jak keudéh Jakarta, kayak demo, meujuta ureueng jak. Peubuet, jak demo, tok sidroe ureueng ka demo. Si Ahok paléng. Na nyang teupeh peurasaan di lôn peugah si Ahok. Trok-trok kadang na kudara, kawan. Tok gara-gara tademo mandum jak u Jakarta, jak demo si Ahok lé pam nyan. Sidroe jih. Meujuta ureueng jak, tapi sampoe uroe nyoe si Ahok mantong teugreng-greng keudroe. Tapi meunyoe ureueng laén peubuet keusalahan, ka uroe nyan teungku hana payah sidang-sidang, bak kubong ibuka peunjara, kurong itrok plueng keulam. Meugabuek dah. Watèe itrok Abu Bakar Bashir siat plueng dalam peunjara, meugabuek dah. Nyang ureueng Islam ka itrok. Itrok Amrozi uroe jih, itrok Imam Samudra, itrok plueng Nusa Kambangan iba plueng, alasan teroris plueng diplueng dalam peunjara, ka piôh urusan. Si Ahok jihina agama, sampoe uroe nyoe mantong teugreng-greng si Ahok. Hukôm ramé ureueng jak, tapi deuh keukuatan ureueng Islam. Gara-gara jih sidroe mantong, uroe nyoe ka kacau Indonesia, gara-gara si Ahok sidroe. Padahai ka meuho ureueng. Cit katanya, peue di Jakarta hana Densus ureueng Islam? Apa di Jakarta tidak ada polisi orang Islam? Apa di Jakarta tidak ada tentara ureueng Islam? Apa di Jakarta tidak ada Kopassus orang Islam? Tapi kenapa kasus Ahok ka sidroe hana selesai? Padahai meuho masalah, tajak aju keudéh, kaba ka pun tujoh plueng dan lima ulèe. Oh, di Pulau Aceh, tapi selesai masalah. Terus keunoe bak simpang Meurupoh jih. Hana tabayeue keu bayeue, mimi bayeue. Ya, tinggai dapur balong, anu kutimbak tahu, mungkin ni nak pun masalah, tinggai bayeue. Aju ganti-ganti yang paléh dah. Wah paléh, wah apa? Ya kan? Itu dulu bukan saja tu, ya, itu jawaban. Meunyoe kafé nyan hana jeuet, tapi Islam hana jeuet. Ureueng nyoe meuho masalah nyang keu hidup di mak ureueng. Masalah gara-gara bajèe salah sôk. Gara-gara bajèe oblong di pam nyan, tapi keudroe dalam pakai. Ya kan? Gara-gara lagèe leumbôi. Kamu pakai ureueng jih lhèe boh partai di Indonesia. Golkar, PDI, Ka'bah. Lhèe boh nyan hai tingkat pulang ureueng nyoe. Kamu dan tepat-tepat. Ureueng jih kan, kemudian Teungku Imum geusuek bajèe PDI geudong imum. Itu dia awak Golkar ikut. Hansa, hansa ikut, hansa ikut. Bahkan Teungku Imum keubeuet peunesa. Padahai bajèe PDI itu. Kamu nyoe lhèe boh partai jameun han keu konyong kupu partai jih keu. Tapi keudroe-droe kamu kan. Gara-gara bajèe. Bak tapeutheun kandidat lagèe peutheun ngon cit Nabi Muhammad bin Abdillah. Dan tim mati nyang urau dan peulaén kah dan tim leubeh. Nyang meunyoe masalah partai nyan preh watèe nyoe hana teuntèe keunoe piléh nyan. Nyan na nyang serangan pajar. Model tuboh jak rumoh gob. Dalam tuboh kayak nonton pintu. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyan tiga, nyang bèk dua, tiga, nyang bèk dua. Nyan bèk ho laén nyoe. Nyan tiga tu, nyan na, beramah dulu. Padahai nyang ka beurangkat tu beramah jih. Nyang beurangkat, saya pikir kan dandan, mantan bukan nyang ukeue-ukeue meureumah, meureumah. Apa yang ada bagi nyang beurangkat, ka meureumah-reumah, hana ka beurangkat. Kan? Nyang gara-gara nyan kamoe keu. Nyang meunyoe brat teungku peugah nyan teungku-teungku hai jiwoe brat. Nyan duek di nyoe. Tapi di Ahok paléng ini. Nyan itulah kekuatan umat Islam akhir.